Gylfi Þór Sigurðsson knattspyrnumaður verður ekki ákærður fyrir kynferðisbrot. Þetta er niðurstaða 20 mánaða rannsóknar. Formaður KSÍ segir Gylfa nú geta spilað með landsliðinu. Riðusmit hefur greinst á syðri Urriða á í Miðfirði. Þetta er annað riðusmitið sem greinist í firðinum í apríl. Aflífa þarf yfir 700 fjár. Útlendingastofnun er hætt að veita flóttafólki frá Venezuela sjálfkrafa viðbótarvernd og segir ástandið þar hafa breyst. Frá janúar í fyrra til dagsins í dag hafa fleiri sótt hér hæli en á árunum 2015 til 2021 til samans. Fyrirverandi forsætisráðherra Danmerkur segir að hægt sé að gefa ungu fólki nýtt tækifæri í lífinu með breyttri nálgun í geðheilbrigðismálum. Bylting er boðuð á Norðurlöndunum með stofnun norrænna samtaka í málaflokknum. Mikil mótmæli urðu í Frakklandi í dag þegar staðfest var að umdeild eftirlaunalög stæðust stjórnarskrá landsins. Verslunareigendur í miðborg Parísar byrðu fyrir rúður af ótta við óeirðarseggi. Gott kvöld, Gylfi Þór Sigurðsson, fyrrverandi knattspyrnumaður hjá Everton, verður ekki ákærður fyrir kynferðisbrot. Rannsóknin á máli hans hefur staðið í 20 mánuði og hefur Gylfi verið í farbanni stærstan hluta þess tíma. Sumarið 2021 stóð til að Gylfi Sigurðsson hefði sitt fimmta tímabil hjá Everton í ensku úrvalsdeildinni þá haustið, en hann kom þangað árið 2017. Það fór á annan veg. Rannsókn málsins gegn honum hófst samkvæmt yfirlýsingu lögreglunar í Manchester í júní 2021. 16. júlí var Gylfi svo handtekinn vegna gruns um kynferðisbrot gegn ólögráða einstaklingi. Aldrei var upplýst hvers eðlis ætluð brot væru. Hann var látinn laus gegn tryggingu og úrskurðaður í farbann sem reglulega var framlengt. Alls var Gylfi í farbann í hátt í 19 mánuði eða 637 daga. Samningur hans hjá Everton rann út í fyrrasumar og hefur hann verið utan félags síðan. Í dag tilkynnti lögreglan í Manchester og nágrenni að málinu gegn Gylfa væri lokið, án þess þó að nafngreina hann. Rannsóknarteymið og saksóknaraembættið hafi unnið málið saman og komist að þeirri niðurstöðu að sönnunargögn sem séu til staðar séu ekki nægileg samkvæmt reglum saksóknara. Gylfi er því laus allra mála. Lögreglan vildi ekki tjá sig frekar málið en vísaði á saksóknaraembættið. Þaðan bárust engin efnisleg svör til viðbótar, aðeins tekið fram að þegar lögfræðilegum skilyrðum sé ekki fullnægt, sé ekki gefin út ákæra sama hversu alvarlegar ásakanirnar eru. Hvorki lögregla né saksóknari svöruðu því spurningum um eðli ásakananna á hendur Gylfa né þann tíma sem rannsóknin tók. Breskir fjölmiðlar hafa greint frá málinu í dag. Engin þeirra nafngreindi þó Gylfa, enda má það ekki í Bretlandi nema að búið sé að gefa út ákæru. Aðeins götublöðin nefndu fyrir hvaða lið Gylfi spilaði. Hallgrímur Indriðarsson er við höfuðstöðvar KSÍ. Mörgum hefur verið tíðrætt þann langa tíma sem að hefur tekið að komast að þessari niðurstöðu. Er hugsanlega grundvöllur fyrir málsókn af þeim sökum? Ég býst við að það sé verið að skoða það núna en lögfróðir menn segja mér það að hversu langan tíma rannsókn tekur það fari rosalega mikið eftir eðli málanna og það eru jafnvel dæmi það að rannsókn á kynferðisbrotum á Íslandi hafi tekið jafn langan eða jafnvel lengri tíma án þess að það hafi leitt til ákæru. Við vitum náttúrulega þetta ekki nákvæmlega hvers eðlis þetta mál var eða ásakanirnar á hendur Gylfa voru þannig að það er í raun og veru mjög erfitt að dæma það á þessum tímapunkti hvort að þessi rannsóknartími sé eðlilegur eða ekki. Og nú hljóta menn að spyrja hvað með knattspyrnuferillans, tekur hann aftur upp hanskan eða fótboltaskóna að nýju? Mér skilst að hann sé nú ekki búin að taka neina ákveðna ákvörðun það en það heyrði hann af þessum málalokum að mér skilst bara fyrir einum tveimur dögum en hann er auðvitað án félags og það þýðir að honum er frjálst að skrifa undir samning hjá hvaða félagi sem er en Óðinsson íþróttafréttamaður hann spurði formann KSÍ í dag stöðu Gylfa Sigurðssonar almennt og líka gagnvart landsliðinu fari svo að hann snúi aftur á knattspyrnuvellinn.
Alltaf við vitum ekki neitt nema bara það sem maður hefur svona séð á handahlaupum í dag í fjölmiðlum. Þannig að ég hef svona valið að vilja ekkit kannski tjá mig mynda ekki þennan part allan að þessu sinni. Ég vil helst skoða málin og áður en ég tjá mig. Hefur talað við Gylfa? Nei, ég bara ekkit náð því en við stefnum að gera það. Er eitthvað því til fyrstu að hann komi aftur og spili í landsliðinu? Nei, ekki í rauninni samkvæmt reglum KSÍ þá er málinu lokið og þar af leiðandi þá má alveg velja en ef að landsliðsþjálfarinn kýs að gera það. Aflífa þarf yfir 700 fjár eftir að annað riðutilfelli greindist í Miðfirði í dag. Yfirdýralæknir Matvælastofnunar óttast að ekki verði hægt að hefja aðgerðir á bænum fyrr en eftir sauðburð vegna bilunar í sorpeyðingarstöð. Riðusmetið greindist í kind á bænum Syðri Urriðá í Miðfirði sem keypt hafði verið af nágrannabænum Bergstöðum þar sem riða greindist í byrjun mánuðar. Þar var allt fé, tæplega 700 kindur, skorið niður í síðasta mánuði. Við rannsókn á sýnum úr 20 kindum sem keyptar höfðu verið af Bergstöðum á síðastliðnum 5 árum greindist ein kind með riðu. Það þýðir það að nú hef ég þegar óskaði eftir því við ráðherra að hann hérna fyrirskipi niður skurð á þessari hjörð. Sem þýðir að skera þar niður allan fjárstofn, Syðri Urriðár, 720 kindur. Það kemur náttúrulega bara hefðbundin hreinsun á bænum og þrif, sótthreinsun og síðan þarf að vera fjárlaust í 2 ár og síðan vonandi getur bóndi byrjað eftir. Þó verði þungarhömlur á bænum næstu 20 árin. Sigurborg segir að smitrakning sé í gangi en að útlit sé fyrir að smit hafi borist með öðrum hætti en í gegnum lifandi dýr, frekar með áhöldum eða öðru slíku. Hvenær getur Matvælastofnun hafið aðgerðir á bænum? Við höfum búið að vera grunnur núna í 1-2 daga, þannig við höfum nýtt tíman vel og erum tilbúin til aðgerða, bara strax í fyrramálið þess vegna. En við hefjum ekki aðgerði fyrir að öll keðjan gengur upp og það stendur á förgunamálum. Bílun er í sorpeyðingarstöðunni Kölku og Suðurnesjum þar sem hræ af riðu bæjum eru venjulega brennt. Umhverfisstofnun vinnur á því að finna aðra leið, en Sigurborg segir að tíminn sé naumur. Bara skelfilegt ef þetta tefst vegna þess að sauðburður er að bresta á. Þannig við höfum mjög skamman tíma. Við höfum skamman tíma með bergstaði en þetta er eiginlega ör tími. Þannig það verður bara að gerast á allra næstu dögum ef það tekst ekki. Að þá verður að fresta niðurskurði. Við förum ekki nær sauðburði en þetta. Til átaka kom milli lögreglu og mótmælenda við húsakynni franska stjórnlagaráðsins í París síðdegis. Ráðið staðfesti að umdeild lög um eftirlauna aldur stæðust stjórnarskrána. Verslunareigendur í miðborg Parísar byrðu fyrir glugga af ótta við óeilasæki. Stjórnlagaráðið í Frakklandi gegnir jafnan veigalitlu hlutverki í frönskum stjórnmálum. Síðustu áratugi hefur ráðið ör sjaldan senjað lögum staðfestingu. En í dag vonuðust milljónir frakka til þess að umdeildum lögum hækkun eftirlauna aldurs úr 62 árum í 64 yrði synjað staðfestingu. Það gekk ekki eftir og lögin voru í meginatriðum samþykkt. Það að lögin standist stjórnarskrá og taki gildi er sigur fyrir Emmanuel Macron Frakklandsforseta. Hann hefur viljað gera breytingar á ellilífeyriskerfinu í Frakklandi síðan hann tók við embætti árið 2017 en ekki haft erindi sem erfiði fyrr en nú. Vegna breyttrar aldurssamsetningar frönsku þjóðarinnar telur Macron að lífeyriskerfið standi ekki undir sér eftir fáein ár. En Macron hefur mætt mikilli mótstöðu. Kröftug mótmæli og regluleg verkföll hafa verið í landinu síðustu vikur og hafa þau fært daglegt líf milljóna frakka úr skorðum. Þegar Macron heimsótti verkamenn sem standa að endurbyggingu Notre Dame kirkjunar í París í dag, sagði hann nokkuð sem þótti mjög lýsandi fyrir afstöðu hans í garð ellilífeyrismálsins. Níu manns skipa stjórnlagaráðið sem kom saman í dag. Allir eru fyrrum stjórnmálamenn og forseti ráðsins er sem dæmi fyrrum forsetisráðherra Frakklands. Sitt sýnist hverjum þessa samkundu. Je pense que le Conseil constitutionnel il n'y a que des personnes sages d'un certain âge dont qui ont quand même une vie longue qui ont de l'expérience et qui vont faire ce qui doit être fait. Difficile d'en attendre grand-chose, j'imagine. On a l'impression que c'est le prolongement finalement de la vie politique pour beaucoup de personnes. Og þótt ákvörðun hins umdeilda stjórnlagaráðs sé víða mótmælt, þá eru margir sem eru samsinna Macron forseta. Moi je suis favorable à la réforme. Donc je suis pour que la réforme passe et voilà, j'attends pas vraiment le résultat du Conseil constitutionnel.
Útlendingastofnun metur ástandið í Venezuela ekki lengur svo alvarlegt að það réttlæti sjálfkrafa viðbótarvernd líkt og Venezuela búar hafa fengið síðan í fyrra. Þegar hefur tveimur umsóknum verið synjað. Venezuela búar eru orðnir stærsti hópur umsækjenda alþjóðlega vernd hér á landi. Í fyrra komu langflestir hælisleitendur frá Úkraínu en í ár hafa flestir komið frá Venezuela eða tæplega 700 frá áramótum. Samkvæmt tölum ríkislögreglustjóra hafa aldrei fleiri sótt hér alþjóðlega vernd og nú eða samtals ríflega 6000 frá 40 löndum frá og með janúari fyrra til dagsins í dag. Þetta eru fleiri en hingað komu á árunum 2015 til 2021 til samans. Ríflega 700 Venezuela-búar fengu hæli í fyrra í samræmi við úrskurð kærunefndar útlendingamála sem taldi að alvarlegt ástand í landinu og skortur á aðgengi að fæðu, hreinu vatni og heilbrigðisþjónustu væri að völdum stjórnvalda og því væri rétt að veita Venezuela-búum viðbótarvernd hér á landi. Útlendingastofnun stöðvaði afgreiðslu umsókna frá Venezuela í desember í fyrra og hóf endurskoðun á ástandinu í landinu. En fram að því höfðu Venezuela-búar nánast sjálfkrafa fengið hæli. Niðurstaðastofnunarinnar sú að aðstæður í Venezuela nú séu ekki þær sömu og þegar úrskurðurinn var kveðin upp í júli í fyrra. Því þurfið að meta hverja og eina umsókn út frá einstaklingsbundum aðstæðum. 1200 bíða afgreiðslu en afgreiðsla umsókna hefur hafist að nýju. Samkvæmt svari frá útlendingastofnun hefur tveimur umsóknum þegar verið synjað. Ekki fékkst viðtal við forstjóra útlendingastofnunar þegar eftir því var leitað. Fyrirverandi forsætisráðherra Danmerkur segir að hægt sé að bjarga mannslífum með nýrri nálgun í heilbrigðisþjónustu snemmtækri í hlutun þar sem fólk þarf ekki að bíða mánuðum saman eftir að fá áheyrn. Hann hér á landi og miðlar eigin reynslu eftir að hafa misst það dýrmætasta í lífi sínu. Breytti nálgunni í geðheilbrigðismálum ungs fólks var til umfjöllunar á ráðstefnu Bergsins Headspace sem stuðnings- og ráðgjafasetur fyrir fólk að 25 ára aldri ásamt norrænum samstarfsaðilum sem vinna eftir sömu hugmyndafræði. Það ókeypis, það auðvelt aðgengi, það staður sem að þér finnst þú eiga heima og þú megir koma, ekki eitthvað svona, þú þarft ekki greiningar eða tilvísanir eða leyfi til að koma. Þannig sé til dæmis sagt að höggva á biðlista í kerfinu með ódýru en áhrifamiklu úrræði. Við getum með ódýrum hætti náð til ungs fólks áður en allt fyrir til anskotans. Þetta sé bylting í nálgun geðheilbrigðismála, sérstaklega nú eftir að samtöki Nordic Headspace voru stofnuð á ráðstefnunni í dag. 20% af en ungdomsårgang er í tvivl om deres mentale tilstand. Og velfærdsstaten Island, velfærdsstaten Danmark, Norge har ikke noget svar. Jo, vi kan putte dem på en venteliste, hvor de må vente 1 eller 2 eller 3 måneder for at komme til en psykiater. Men det koster så hårdt for dem. Han siger, at unge folket vil ikke endelig at flække målen. Og jeg synes i virkeligheden også, at det de siger er jo, Paul, vi vil ikke puttes i en analyseboks. Vi har ikke brug for at gå til en public civil servant, til en offentligt ansat. Vi har ikke brug for at tale så meget med en psykiater eller en psykolog om, hvad vi fejler. Vi har bare brug for en, der lytter til os. En, der hjælper os med at tro på os selv og være i et fællesskab. Vi har ikke brug for at blive analyseret. Vi har brug for at blive lyttet til. Þannig sé hægt að gefa ungu fólki nýtt tækifæri í lífinu. Stjórnvöld aðstóði hins vegar ekki, nema fólk sé orðið virkilega veikt. Som statsminister í sín tíð mistið minn datter, sem tók sitt eget liv. Så jeg kender jo sorgen, jeg kender selv desperationen, jeg kender selv den dybe, dybe psykiatriske isolation og ensomhed, de unge kan føle. Og det, den erfaring, jeg har, har jeg ville give videre til mange, mange andre. Og ved du, den, der vil have glæden, må også tage sorgen med. Og den visdom har jeg gået med lige siden. Nu kan jeg jo bruge mit liv til at hjælpe de unge. Og på en måde også at sige, jeg mistede det mest dyrebare, men jeg fik også en forpligtelse og en stor, stor glæde til at kunne gøre noget for unge, fordi jeg ved, hvordan de har. Jack Teixeira, 21 års starfsmaður bandaríska þjóðvarðliðsins, var í dag ákærður fyrir njósnir. Hann var handtekinn í gær vegna grunsum aðild að stórfelldum leka úr bandaríska varnarmálaráðuneytinu og kom fyrir dómara í dag. Meðal þess sem fram kemur í skjölunum sem að Teixeira lak er upplýsingar liðsinni Egypta við Rússlandsher og upplýsingar njósnir bandaríkjana gegn bandaþjóðum sínum.
Teixeira verður ákærður á grundvelli laga um njósnir sem uppljóstrarar á borð við Edward Snowden, Julian Assange og Chelsea Manning hafa öll verið ákærð fyrir. This is not just about taking home documents. That is of course itself illegal, but this is about the transmission, both the unlawful retention and the transmission of the documents. Everyone knows here that the documents in the end were transmitted. There are very serious penalties associated with that. People who sign agreements to be able to receive classified documents acknowledge the importance to the national security of not disclosing those documents. We intend to send that message, how important it is to our national security. Starfsemi Landsbankans í Kvosinni tekur miklum breytingum þessar vikurnar því bankinn smám saman að færa sig yfir í nýjar höfuðstöðvar. Þær verða væntanlega kenniliti í miðborgin eins og gömlu höfuðstöðvarnar voru á sinni tíma. Þegar eru rúmlega 200 af 600 til 650 starfsmönnum bankans hér í miðborginni komni til starfa í nýja húsinu en áætlað er að flutningunum ljúki í næsta mánuði. Þegar þeim eru lokið, þá fækkar starfsstöðum bankans hér í miðborg Reykjavíkur úr 12 í eina. Fjórða og fimmta hæð hússins eru komnar í notkun og önnur og þriðja verða það fljótlega, en áætlað er að opna jarðhæðina fyrir viðskiptunum í júní. Stefnt er að því að framkvæmdu við lóðljúki í júlí og að byggingunni verða endanlega lokið í haust. Húsið er 16.500 fermetrar auk teknirýma og bílakjallara sem verður öllum opinn. Banki verður þó geinn í húsinu því utanríkisráðuneyti flytur í norðurbygginguna sem og einhver starfsemi Listasafns Íslands. Bankastjórinn fagnar flutningunum. Þetta er bara stórkostleg breyting. Ég er að hitta fólk sem ég hef unnið með í 6 ár og hef bara ekki séð nema á ársatíð. Og við erum að rekast á fólk og svona fá hugmyndir. Þetta hús gerir okkur betri banka öllu leiti og þá bara veitum við betri þjónustu. Þannig að þetta er frábær breyting fyrir Landsbankann. Þrátt fyrir að fara úr 12 húsum í eitt er bankinn að fækka fermetrum helming. En það þýði ekki að færri starfsmenn verði þar heldur breytta vinnuaðstöðu. Enginn er með fasta vinnuaðstöðu, ekki einu sinni bankastjórinn. Nei, bankastjórinn ekki með sinna eigin skrifstofu, enda þarf ég þess ekki. En stundum þarf ég að vera í næði og þá fer bara ferjan eitthvað ákveðið afdrep. Lilja segir endanlega kostnað ekki líka fyrir en verkið sé á áætlun. En síðasta sumar var áætlaður kostnar 12 milljarðar króna, samkvæmt fréttum. Eitt helsta kennileiti hússins er stuðlabergsklæðningin utan á húsinu og að innan er fyrirmyndin sótt í íslenska kletta og gil. Nordic Office of Architecture og CF Möller teiknuðu húsið. Arkitekt hússins segir hönnunina hafi verið flókna því taka að þurft tillit til gömlu byggðarinnar í Kvosinni svo auðvitað húsana í kring líka, ekki síst Hörpu. Og það var svona kannski megin útgangspunkturinn hjá okkur var að gera hús sem að vissulega væri kennileiti sjálfur sér en við vildum samt að Harpa hefði áfram sviðið sem aðal byggingin á svæðinu í raun og veru. Varnargarður vestan Markarfljóts við bæinn Dalsel rofnaði í nótt og rann vatni við melana niður að þjóðvegi 1. Vatnið ruddi sér leið yfir tún og upp að þjóðveginum þar sem stórt lón myndaðist en ekki flætti yfir veginn. Vegagerðin hefur lokað fyrir skarðið og er unnið að því að byggja varnargarðin á ný. Áætlað er að það taki 2 til 3 daga. Árni Tryggvason leikari er látinn 99 ára. Árni þótti fjölhæfuleikari og ljúfsár söngur hans úr dýrunum úr Hálsaskógi er greiftur í minni nánast hvers einasta mannsbarns á Íslandi. Árni fættist 19. janúar 1924 að Víkurbakka á Árskógsströnd. Hann flutti ungur til Hríseyjar þar sem hann ólst upp og þar steig hann sín fyrstu skref á leiksviði. Árni stemdi ungur maður að því að gerast sjómaður í Hrísey eða kjötkaupmaður, en lét til leiðast að reyna fyrir sér sem leikari. Hann sló rækilega í gegn í ýmsum hlutverkum á leiksviði, sem skemmtikraftur, leik í þó nokkrum áramótaskaupum og kvikmyndum. Hann rifjaði upp sín bestu hlutverk á leiksviði í þættinum á tali með Hemmagunn árið 1991, þá ný orðin 67 ára. Já, þau eru einlega tvö. Já. Það er Estragon í Bið eftir Godó og höfusmaðurinn frá Köpenhík. Þetta eru hvorttveggja menn sem að kölluðu til mín af því að þeir áttu erfitt. Ég er ekki að segja að ég sé svona afskaplega góður maður en ég fann til með þeim. Árni kvæntist Kristínu Nikulásdóttur á annan dag jóla árið 1950.
Hún lést í júlí í fyrra. Saman eiga þau þrjú börn, Svanlaugu, Jónínu og Örn. Árni lést í gær á hjúkrunarheimilinu Eir. Það hlutverk Árna sem flest þekkja enn í dag er án Eva Lilli Klifurmús í uppfærslu Þjóðleikhússins árið 1962 sem var svo gefin út á plötu árið 1967. Þar sem kollegi hans til margra ára, Bessi Bjarnason, lék Mikka Ref. Vögguvísa Lilla er fastur liður, sér í lagi þegar líður að háttatíma. Dvel ég í drauma höll og dagana lofa Litlar mísum löndin öll liggja nú og sofa Sígur ró á djúp og dag Í Kastljósi kvöldsins verður farið yfir vorverkin í garðinu með Vilmundi Hansen, garðyrkjufræðingi auk þess sem rætt verður við Hugleik Dagsson, sem nýlega fór af stað með nýtt uppistand. Rætt verður við hann ferilinn og ýmis verkefni sem hann hefur tekið sér fyrir hendur. Þá er að tók hvernig viðrar á okkur, hæg breytileg átt í fyrramálið og skýja norðan til í fyrstu, annars að mestu bjartviðri en stöku skúr sunnanlands seinni partinn, Austlæg átt, 8-15 metrar á sekundu sunnan til annað kvöld og dálítil væta hitti 3-11 stiga deginum hlýjast suðvestan til. Það er Birta Líf Kristinsdóttir sem er veðurfræðingur kvöldsins og hún segir okkur nánar að þessu þegar Edda Sif Pálsdóttir hefur sagt okkur í þróttafréttir. Knattspyrnusamband Íslands hefur ráðið norðmanninn Åke Hareide sem þjálfara karlalandsliðsins út undankeppni EM hið minnsta. Síðasti leikur Íslands 19. nóvember. Það var bara mjög góður fundur þar sem hann heilla okkur upp á skónum ef ég á bara að vera hreinskilinn. Kjósi landsliðsþjálfari að velja Gylfa Þór Sigurðsson í hópinn á nýjan leik ekkert því til fyrirstöðu samkvæmt reglum KSÍ. Þú hoppar ekki svo auðveldlega aftur inn í þitt gamla starf. Og kvennalandsliði handbolta fyrir upp styrkleikaflokk áður en dregið í riðla fyrir undankeppni EM í næstu viku. Það eykur líkurnar á að liðið komist alla leið í lokakeppnina. Og þá verða helstu atriði fréttanna í kvöld, Gylfi Þór Sigurðsson knattspyrnumaður verður ekki ákærður fyrir kynferðisbrot. Þetta staðfesti lögreglan eftir 20 mánaða rannsókn og formaður KSÍ segir Gylfa nú geta spilað með landsliðinu. Riðusmit hefur greinst á síðri urriða á í Miðfirði. Þetta er annað riðusmitið sem greinist í firðinum í apríl. Aflífa þarf yfir 700 fjár. Útlendingastofnun er hætt að veita flóttafólki frá Venezuela sjálfkrafa viðbóta vernd og segir ástandi þar hafa breyst. Frá janúar í fyrra til dagsins í dag hafa fleiri sótt hér landi en á árunum 2015 til 2021 samanlagt. Mikil mótmæli urðu í Frakklandi í dag þegar staðfest var að umdeild eftirlaunalög stæðust stjórnarskálansins. Verslunareigendur í miðborg Parísar byrðu fyrir rúður af ótta við óvelasegi. Næstu fréttir í útvarpi.